Ассаламу алейкум, махкахой, вежарий, йижарий. ХӀокху вай голосование йора дӀайоьдуш, хӀинца а ю и дӀайоьдуш. Спортбокс бохуш сайт тӀехь. Вай боксер ву, знаменитый Бетербиев Артур бохуш. ТӀаьххьара 10 бой, цхьа чемпион по одной из версий профессионального бокса ву и. ТӀаьххьара 10 бойехь цо шайга выиграть йина, цхьа проиграть йина а дац. Иштта чӀогӀа дехар дара. Тахана воскресенье, 14 января 2018 года ду, воскресенье ду шуна. Тахана тӀаьххьара де ду шуна. Тахана буьйсанна 12 даллалц и голосование дӀайоьдуш ю. ЧӀогӀа иштта наха дехар деш вара, нахе поддержка е алахьара бохуш. Буквально масийтта де ду, и цхьа хӀирий Муса Гасиев, Муса вари я мила вари, Гасиев бохуша цхьа хӀирий ву боксер. С первого дня Артур второй меттехь бен вогӀуш вац, и Гасиев хьалхаваьлла ву. Бакъдерг дийцича, цара шайн цхьа накруткаш еш хир ю, бакъ хир дац и аьлла. Иштта мнение яра я, но селхана вай накъосташа оцу сайте связи болу телефонаш хӀиттина, кехаташ а яздина, накруткаш еш хир ду шу цигахь аьлча, дац шаьш цхьа а кепара дац, баккъал реально ю шайн голосование аьлла цара чӀогӀа утверждать дина, хӀокхара шаьш всё равно и хӀума иштта юьтур дац, проверкаш йийр ю, хуьлийла дац бохуш къамел дина, но и суна бойуш цхьацца кӀенташ вай элира-кх, шаьш оцу Осетехь садаӀа бахана, иштта цара цхьа гӀуллакх лелош, юкъаметтиг нисъеллачу хенахь, оцу церан и боксерийн чӀогӀа поддержка ю боху цигахь, чӀогӀа нахана цхьа цига дукха везаш, цара поддерживать веш а ву боху и церан боксер. Цхьа народный герой санна. Иштта хӀума ду боху, царна дика хир вара, но вайна вайниг хьалха ваьккхича гӀоли дара. ТӀаккха и голосовать дича а, ца дича а, цунах хийцалуш-м хӀума хир дацара. Но хӀара цхьа уже цхьа принципиально оцу тӀе а даьлла, хӀара цхьа мел а хало хӀума ду-кх хӀара, гена даьлла хӀума ду хӀара. ТӀаккха всё равно вай поддержка а ца йина, вай гӀо а ца дина, голосовать ца дина, бала ца кхаьчча, висина кхиниг хьалхавалийтина аьлча, тӀаккха всё равно вайна цхьа а ца тов и, цундела вежаршка, йижаршка, нохчий, гӀалгӀай, вайнехий дехар дара. Тахана тӀаьххьара де ду шуна, 14 января, тахана буьйсанна 12 часов, точнее, 23:59 ночи тахана дӀайолуш ю шуна и голосование. ТӀаккха непонятно, хӀинца а дӀайоьдуш ю шуна и, непонятно, то ли через каждые 2 часа можно голосовать, то ли через каждые 8 часов можно голосовать. Иштта и 2 часа, и 8 часов лардеш, хьовсийша шай. ТӀаккха и аша хьаллатинчу хенахь, как правило, хӀара сам каждый раз цхьа 15 секунд олий цхьа реклама хӀутту, и реклама дӀа ца яьлча, кхидӀа хӀума дӀа ца хӀутту, вай голосовать дечу хенахь цара вайна тӀехь зарабатывать до, кхидерг до, и зарабатывать дархьама еш ма юй цара и голосованеш. Шорта ахча-м доккху хир ду цара вайна тӀехь, но всё равно цхьа дело принципа хуьлу-кх хӀокхунах. Нохчий цу юкъахь хилча, вайнах цу юкъахь хилча, кӀел тӀаьхьависийта ца лаьа-кх вайна. Цундела иштта деш, тахана хьовса а хьовсий, шайна чӀогӀа дехар ду шуьга. Шайн вевза везачуьнга а дӀасаяхьийтий, цхьа там товш хир дац-кх вайна, вай цхьа бала а ца кхаьчча, и вайнаг ву-кх и, бала а ца кхаьчча, вай и тӀаьхьавитина аьлча, тӀаккха нийса ца хуьлу-кх и, хаза ца хуьлу-кх и вайна. Деш голосовать, Дела реза хуьлда шуна. Масийттаза тахана, то ли через каждые 2 часа, то ли через каждые 8 часов. То есть каждый из нас может 8 часов елахь, шозза-кхузза илла-билла голосовать дан аьтту хир бу. ТӀаккха цхьа телефон хилла, цхьа а вай чохь тӀекхийтийша. Буквально цхьа соташ ю йисана. Оцу соташ цкъа дим тӀекхуьуш, юха тӀаьхьавуьйш, тӀекхуьуш, тӀаьхьавуьйш, хӀокху масийтта дийнахь цунна хьалха ца довлуш дохкуш ду-кх вай. Вай нохчий, гӀалгӀай, тем более вовшах тоьхча дуй, царел шозза-кхузза дӀакхоьссича а вай дукха а дара. Нийса хир дац-кх вай, иштта чекхдалийтахьара гӀуллакх. Дела реза хуьлда, со олург аьлла ваьлла шуна, кхидӀа ладугӀу ца оьшу шуна, хӀинца наха хӀума язйина соьга, оцу язйина хӀун ду хьаьжна, оцу жоп дала хьожур ву со. Так. Гроза, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, Гроза. Ахмед Ахмедов, Дала аьтту бойла цуьнан. Дела реза хуьлда, Ахмад. Гроза, иншааллах, проголосуем. Давайте, хьовса деза, Дала мукъалахь. Так, Брус Биа, ца хаьа, хала-м до цара и. Валла доккху. Онна дайн хала-м. Зрение дика ма яц. Телефонно талхийна сара. Так, Ахмад Ахмедов, так, еш бу бохуш, уьш Зубайр Тухугов тӀаьхьакхиа боху. Так. Еш бу боху, уьш Зубайр Тухугов тӀаьхьакхиа боху. Так, тӀаьхьакхиа боху суна. Ца кхийтта хьуна со, Ахмад, аьлча. Почти тӀаьхьакхиъна, Брус, бра. Так. Алик Хаджиев, ва алейкум ассалам, Дала аьтту бойла церан. Амин, Дала аьтту массеран бойла. Так, имя, фамилия, КӀентий, где можно голосовать? А, кстати, аса, где можно проголосовать, аса хӀокху бухахь ссылка ю шуна. По ссылке пройдёте, и по ссылке пройти ма диннехь голосовать дан мегар ду шуна цигахь. Так, ассаламу алейкум, как голосовать? Я здесь сейчас ссылку размещу, и по ссылке можете пройти, и там ниже проголосовать. Ассаламу алейкум, Эцмурат, голос нохчийш еш ю, и ву моьттуш нохчий. Хьуна бакъдерг дезахь, и хила а сахьт дац хьуна. Так, Адам Арсаев. И хила а сахьт дац хьуна. Так, имя, фамилия, Иса, где можно проголосовать? Я сейчас под этим видео, вот под этим самым видео я сейчас ссылку размещу. Переходите по ссылке, там можно голосовать. Дика ду, всё, ас дӀайоьду шуна тӀаккха. Дала аьтту бойла шу, Дела реза хуьлда массарна.